Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نبي الهدى لا تنساني من شفاعتي يا رسول الله. رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. رب أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. وبعد. Puji syukur, alhamdulillah, malam ini kita bisa bersama-sama melakukan sholat maghrib berjamaah. Sebentar lagi kita sholat isya berjamaah. Paling kada malam ini selama 1 jam lebih kita tidak bermaksiat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang kedua, kita malam ini melaksanakan ittiba' bisunnah. Ittiba', mengikuti pesan dari Abah Guru Sekumpul agar setiap bila ada hari Rabu yang terakhir, maka kita membaca surah Yasin di antaranya dan membaca Salamun qaulam mir rabbir rahim. Apa artinya salamun qaulam mir rabbir rahim? Salam itu artinya adalah keselamatan. Itu ungkapan yang akan kita dengarkan, ibu-ibu sekalian, bila kaina kita, bila nanti kita masuk ke dalam surga. Amun kita kapi orang Madura di Sungai Baru masuk surga. Orang Banjar masuk ke dalam surga berataan, di pintu surga itu ada ucapan, "Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Ucapan, "Hai hamba-hambaku yang sudah melaksanakan perintahku selama di dunia." Hidupnya di dunia digunakan untuk ibadah, bekerjanya untuk ibadah, bergaulnya untuk ibadah, menikah, beristri, bersuami, punya anak, punya menantu, semuanya ibadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melaksanakan ibadah, takwa kepada Allah, maka persembahan, ujar orang wayahini, di muka lawang sudah disambut dengan "Tala'al badru alaina." Itu jua kaina nang biasa rajin baca Yasin setiap malam Jumat atau setiap malam Rabu, malam ini, mun di rumah darapan. Salamun qaulam mir rabbir rahim, 313, uma banyaknya aja. Banyak banget. Kira-kira tagawi lah. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salah, hanya 10 bait. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Di rumah, di rumah, Bu, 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 Bu. Di rumah pian. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Sambil tersandar. Hanya 10 salamun. Taguring. Amun di Masjid Al-Misbah, semangat. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Wah, model khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking khusyuknya, ditagur kawan kada mendengar lagi. Iyalah. Jadi kisah di langgar. Wah, bejikir. Saking asyiknya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dari habis asar, parak maghrib ja kada berhenti dah. Kada mau berhenti. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ditagur oleh ampun kaum, eh, sudah sadang. La ilaha illallah. Apa ada lagi kaum mengiau bubuhan Babinsa, tembaknya kata bus. Hanyar bukahan. Saking asiknya tuh lah. Orang kalau asik tuh la ilaha illallah, masyaallah. Alhamdulillah. Mudahan ai kita kena masuk ke dalam surga. Amin. Han. Tiga yang akan memberikan syafaat bila pian mau masuk ke dalam surga, pian dekati ini. Yang pertama adalah al-anbiya, para nabi itu memberi syafaat kepada umatnya masing-masing. Umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi syafaat adalah Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Bu, paknya pang pulang, Pak. Oh, kalau ya guringan, mun guringan ulun bulik ya. Nabi kita akan memberi syafaat, sudah masuk ke dalam surga. Waktu ni hancur alam dunia, matian berataan. Begitu matian dihidupkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibawa malaikat ke surga. Di surga kada betah, sudah luas langit dan bumi surga itu. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Surga itu luasnya langit dan bumi. Han, surga tuh. Nah, waktu di dalam surga Nabi kada betah. Ditanya oleh Allah, "Hai kekasihku, kenapa pian pina mudah kaya galau?" Bahasa orang keren wahini. Galau tuh kada betah, bingung. "Kenapa pian kada betah kah berada di surga?" "Labbaik ya Rasul, ya Allah, ulun betah. Tapi ulun ni masih memikirkan, memikirakan umatku ini kaya apa." Sidin meninggalkan langsung surga, melihati kita berataan. Melihati Acil Inur, Acil Bayah, Markona, Mahmudah, Julak Larai. Hah? Mana orangnya nih? Aku handak melihati, ujar Rasulullah, nang rancak membaca salawat, yang rancak baburdahan. أمن تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا جرى من مقلة بدم، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إيضام. أملئ عينك إن قلت اكف فهمتا، وملئ قلبك إن قلت استفق يهزمي. مولاي صل وسلم أبدا بك خير. Rasulullah langsung meninjau nang pina pinandu sidin. Nang muha-muha nang bersinar ini muha-muha ri muha-muha muha ri jar. Muha-muha solawat berataan. Cinta lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nang paling rajin tu biasanya babinian pang lah. Nah, banyak mana binian ni majelis salawatnya. Satu, majelis burdah, ya lagu rapi lah. Dua, majelis roti, majelis Simtud Durar. Tiga, majelis burdah sudah. Apa lagi? Yasinan, masya Allah. Baitu hadrah besaudaan. Banyak buhan binian ni. Amun lakian, yasinan tu, yasinan tu malam Jumat tu. Ya lah, palah. Apa, Ji? Yasinan tu, yasinan itu gin sebulan sekali turun. Hah? Iyalah. Hah? Oh, malam Kamis di sini Buburdah. Masya Allah. Ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Burdah. Iyalah, bagus tuh Burdah. Itu menceritakan tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mun lakian malam, mun kada di masjid, untungnya di masjid ada. Mun di kampung seminggu sekali malam Jumat biasanya lah, bervariasi. Ada malam Senin, ya kan? Itu pun datangnya kadang-kadang. Kadang-kadang datang itu parak amin dah ya. Kalau sudah handak amin hanyar datang. Habis tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amin, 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 amin. Hanyar datang si Utuh datang. Nah, hanyar makanan. Jadi nang diuntingnya adalah makanan. Lalu rapat ai kan warga. Saudara-saudara, bagaimana kalau misalnya kaina makanannya kita dahulu, bedahulu kita makanan. Nah, jadi kita sebelum baca Yasin, makanan dulu. Makanya nyaman makanannya lontong, wadah Pak Haji nih, ulun semalam. Banyak banar makanannya. Opor. Makanan bedahulu. Habis tuntung makanan, simpuni, baca Yasin. Habis baca Yasin, baca tahlil, datang si Utuh nih. La ilah, datang. Maka penyaringnya amin. Maka baistilah dari rumah kada bemakanan. Kada makan. Di rumah besisa kada makan. Umpat amin. Maka penyaringnya amin. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din. Amin. Amin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Kobokan, kobokan, kobokan. Nah, dilihatinya kobokan. Mana nih kita berjalan-jalan nih, kobokan. Nah, kenapa? Guru, kada makanan. Sudah tadi. Nah, terdiamnya. Nah, sekalinya bari maras jua tuan rumah nih. Ada wajik di belakang. Nah, tuh, wajik aja ikam makan, sudah tadi makanan orang. Nah, bulik ke rumah. Bemamai jua ke rumah. Ujar mamanya, "Yang, saruan tadi makannya apa?" "Wajik bungul ai," jar. Nah, iyalah. Maka oleh karena itu, bagus yasinan tu diumpati. Supaya maingatakan kita ni pacangan bulik kada selawasan di banua namanya banua dunia. Ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemarin kita sudah sampai di pembahasan kita, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u, qalu wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, qala hilakud dzikr." Ujar Nabi, bila pian melewati taman surga, maka pian umpat di sana, berhenti di sana, pian umpati. Bila ada taman surganya Allah, di kampung kah, di mana kah, datangi. Ya, Bu. Ini jauh banar dari jauh-jauh ulun lihat nih. Dari Pal 7, dari Banjarbaru, dari Teluk Tiram. Oh, banyak nih. Dari Sungai Baru. Ada jua pang, banyak jua dari Sungai Baru. Dari mana? Surabaya. Dari Surabaya. Masya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya lah. Wa ma riyadul jannah, mengulang sedikit. Apa itu taman surganya Allah itu di bumi? Yakni majelis dzikir. Nah, ulun membawakan kitab sebuting lagi, namanya Tanqihul Qaul. Nah, di sini dijelaskan, bila pian membaca hadis di sini, maka pian akan tertarik untuk datang ke majelis taklim. قال النبي صلى الله عليه وسلم لابن مسعود رضي الله عنه: يا ابن مسعود، جلوسك ساعة في مجلس العلم لا تمس قلما ولا تكتب حرفا خير لك من عتق ألف رقبة. Wahai Ibnu Mas'ud, Ini Rasulullah kepada Ibnu Mas'ud. Julusuka, duduk pian hari ini. Ini duduk pian hari ini. Duduk pian sa'atan, sesaat, sejam kah? Ini kita nih sejam, dari jam maghrib sampai isya. Ya, sejam setengah lah mun dilawasakan. Lah. Apa padilahnya, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi majlisil ilmi, di sebuah majlis ilmu seperti yang kita laksanakan pada malam Rabu ini, apa fadilahnya? Pian duduk, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan. La, kamu tidak membawa polpen, wa la taktubu harfan, dan pian kada menulis. Nah, ini kada ada bawa polpennya loh, bawa handphone aja masing-masing. Wah, ini zaman canggih. Dulu nah belajar menulis pakai polpen, bawa buku orang tuh mengaji, mengaji bahari itu leh. Wah, ini mencatatnya di handphone. Nah, pian kada menulis, pian kada membawa polpen. Apa fadilahnya, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul laka min itqi alf raqabah. Pian sama membebaskan 1000 budak. Nah, pian punya 1000 pembantu. Nah, berapa tuh, kali aja tuh. Ya. Yang kedua, wa nadharuka ila wajhil alim khairul laka min alfi farasin. Kemudian pian duduk di majelis ilmu nang seperti kita nih lah. Duduk pian mendengarkan, kemudian memandang wajah orang alim, memandang guru pian dengan pandangan cinta, penuh kasih, penuh sayang, penuh hormat, ta'zim. Khairul laka, lebih baik bagimu, min alfi farasin, lebih baik daripada pian memiliki 1000 kuda, tasaddaqta biha fi sabilillah, pian sedekahkan pulang di jalan Allah. Jadi 1000 kuda ini pian sedekahkan, umpamanya nih, pian sedekahkan ke Masjid Al-Misbah nih. Itu lebih baik pian duduk di majelis ilmu, memandangi wajah orang alim. Untuk itu, ibu-ibu sekalian, pandangi wajah ulun sekarang sebelum ulun tutup. Inilah. Makanya orang suka banar kayak Abah Sekumpul tuh lah. Nah, fotonya itu. Nah, pian jangan sekedar memajang foto, tapi taruh dalam hati, "Ya Allah, senangnya ulun memandang wajah sidin. Mudahan, ya Allah, anak-anak ulun, keturunan ulun, kawa meumpati sidin, kawa mencontoh sidin, ada yang meneruskan perjuangan sidin, ada anak-anaknya keturunan soleh-soleha. Amin." Iya, Bu. Ini gambar dipasang kada karuan, artis, gambar artis. Ayu Ting Ting dipanjangnya jua. Untuk itu ulun majuakan pian ke muka. Kalau pian di belakang jauh banar memandang gurunya. Nggih. Thank you. Pinya orang Madura kan toh. Pinya. Mun sampean bu bada e belakang, tak ketela engko deh. Tak ngetela. Jar orang Inggrisnya. Makanya dimajuakan tiang ni, nah mahalangi jua nih. Nih, punya kawa pagat. Tiang. Melihat aja, Bu. Melihat ya. Nah, kalau ya kada melihat. Karena pian kada kawa memandangi wajah, ujar orang ulun ni mirip Shahrukh Khan. Itu dari kanan mirip Amitabh Bachchan. Sebelah kiri mirip Cincang. Yang ketiga hadisnya, wassalam. Yang ketiga, oh, yang ketiga, wasalamuka alal ilmi khairul laka min ibadati alfi sanah. Pian tetamu guru, di majelis ini pian mengucapkan salam duluan lawan sidin, maka itu lebih baik, khairul laka, lebih baik bagimu, min ibadati, daripada ibadah, alfi sanah, 1000 tahun. Han, Bu. Duduk di majelis saja pian. Makanya munnya kawa tuh hibaki malam Rabu ni nah, hibaki. Nah. Napang teh. Kalau yang meninggal dunia, kita ucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau kena musibah, kita ucapkan jua innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, balahnya hati-hatilah, Bu lah. Mudah-mudahan kita dengan baca Yasin terjauh dari bala. Amin. Bala yang dekat di musim kemarau adalah kebakaran. Berapa kali sudah kebakaran di Banjar? Nah, mudah-mudahan apinya kada beparak. Amin ya rabbal alamin. وقال صلى الله عليه وسلم: فقيه واحد متورع أشد على الشيطان من ألف عابد مجتهد جاهل ورع. وقال صلى الله عليه وسلم: فقيه واحد متورع أشد على الشيطان من ألف عابد مجتهد جاهل ورع. Ujar Rasulullah, ulama yang faqih, yang ngerti syariat, satu orang yang wara itu lebih dimuari oleh syaitan daripada ahli ibadah yang bungul aja kita nih, jahil. Jadi kalau beribadah kada tapi bisa, itu lebih baik orang yang alim, Bu ai. Makanya beribadah nih pian harus berilmu, makanya menuntut ilmu. Mun terus, amun pian beribadah kada berilmu, ya itu banyak bekejadian kada berilmu nih. Hah? Kada berilmu, karena kada berilmu sembarangan. Yalah. Guru, guru, jar. Guru, ulun tadi sembahyang, guru ai. Napang teh? Ulun ni tadi pas sembahyang, perasaan ulun, guru ai, jar, model ada keluar angin gitu nah. Oh, iya kah? Kira-kira, guru, menurut pian ni ulun ni batal lah kira-kira? Oh, jadi jar guru, pas pian keluar angin tu ada basah-basah sedikit lah, jar guru. Inggih, jar. Oh, kena lah ulun melihati babnya. Oh, jadi jar guru, karena pian keluar angin, mbah itu pina basah-basah sedikit, maka menurut imam madhab, pian itu hukumnya tapucirit di sini. Nah. Sudah tahu aja bakantut ya, ditakuni pulang, perasa aja guru ai, jar. Kan? Itu sama kisah orang naik bis. Naik bis, kan? Naik bis nih. Pir, Pir, ulun setopakan, Pir, di situ, Pir. Kada tahan lagi, Pir ai, handak ke WC. Itu parasa pian aja, Pir ai, jarnya. Perasa pian aja. Tahani gin dulu, jar. Sampai ke Banjarbaru pulang, Pir, Pir, sudah kada tahan lagi, Pir ai. Oh, itu perasaan pian aja, kada apa-apa itu. Sampai ke Martapura, Pir, Pir, pina mendangu ya, anu, pina bebau di sini nah. Kenapa nih bebau nih, jar? Nah, itu perasa pian aja, Pir ai, bebau tuh. Kan, perasa terus. Supir ni jua, Bu ai, mbah anu, bila handak bakantut, enggak memicik klakson supaya kada ketahuan. Kada ketahuan jemaah di belakang. Kada tahu, supaya kada ketahuan penumpang. Bila handak bakantut, rupanya pengantutan nang supir nih. Bila handak bakantut, put, dipeciknya klakson, pet. Kena. Bila handak bakantut, pet aja. Kenapa, Pir, pina babau, Pir? Itu perasa ikam aja, jar sidin. Insyaallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tahir. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Fadlul alim alal abid ka fadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib." Ujar Rasulullah, orang yang alim di atas orang yang ahli ibadah, maka itu seperti perumpamaan bulan yang bersinar, bulan purnama di antara bintang gemintang. Nah, jadi orang nang berilmu dengan orang yang ahli ibadah tapi tidak berilmu itu lebih baik daripada, lebih keutamaannya itu lebih mulia daripada orang yang kada bailmu. Maka pian-pian ni nang sekarang ni mudahan bailmu berataan. Amin ya rabbal alamin. Makanya menuntut ilmu hari ini supaya terbiasa, Bu ai. Bu, pian tulak ke majelis dilihati oleh anak pian. Pas dilihati anak pian, "Masya Allah, mama ulun ke majelis. Ah, ulun handak jua ah kena," jar sidin. Han, pian terbiasa setiap malam Rabu, kada asing lagi. Kalau sudah biasa, terbiasa menjadi biasa. Han, sama pian tuh. Mun pian sudah terbiasa tawasul, pian kada repot lagi, latihan dulu supaya bisa. Ya kan, ulun biasanya panjang, ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tsumma ila arwahi, tsumma ila arwahi Sunan Ampel, Sunan Cendana, Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Derajat, Sunan Muria, Sunan Kalijogo, khususan ila ruhi Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, khususan ila ruhi Syekhuna Khalil Bangkalan. Nah, kada hafal lo pian, makanya latihan. Supaya lancar, latihan dulu. Khususan ila ruhi, munnya kada hafal orang tuanya. Khususan ila ruhi mamanya si Utuh bin si Ahmad. Khususan ila ruhi abahnya yang ada di rumah depan sana, yang kuburannya ditiban pohon. Khususan ila ruhi mamanya si Anu binti si Anu. Khususan ila ruhi Acil Imah binti si Inu. Ah, itu. Ya. Sama pian baca Quran tah? Bu, baca Quran. Kalau sudah terbiasa, kada berat. Nggih, baca Yasin ringan rasanya. Sama pian berziarah. Kalau pian sudah terbiasa, nyaman aja. Makanya malam ini ulun bawai berziarah. Kalau pian melihat pamflet ulun yang bekawan lawan ulun di status, tu ada ulun pajang. Nah, jar ulun habis pengajian salat Isya, kita ziarahan. Ziarahan ke Datu Amin, terus ke Surgi Mufti, habis itu Abah Guru Juhdi, habis itu Muallim Abdus Syukur, terakhir Habib Bahasim, Habib Hamid Bahasim Basirih. Ampat lah. Nah, ampat kita beziarahan malam ini. Mun handak umpat, bawa kendaraan masing-masing. Mun mobilnya ada, buati. Ya kan? Yang akan mengawal berapa orang? Yang, ya, ada patwalnya jua. Kita ziarahan. Man zara aliman, siapa yang menziarahi orang alim, ujar Rasulullah, fa ka'annama zarani, dia sama menziarahi aku, dia sama bertemu dengan aku. Maka ulun ketuju membawai jemaah ziarah. Ha, malam ni mun handak umpat, pian habis Isya ni kita siap-siap bekendaraan. Nah, ulun kada menyiapkan armada soalnya. Armada masing-masing lah bekendaraan kita. Mun kada sempat malam ini, malam Rabu yang akan datang kita habis Isya ziarahan lagi. Nah, kompoi kita. Nah, kompoi jamaah Majelis Al-Misbah RMA. Nah. Baitu ulun bawai pian jua kena mun ada duitnya kita ziarahan ke Jawa Bali. Ini sunan-sunan dan ulama-ulama yang ada di Bali. Nah, biayanya 2.750.000 naik kapal PP. Guru-guru, bisalah lebih murah 500.000 aja? Bisa, jar ulun. Kita dari sini naik jukung sampai Muara Barito, karam berataan. Ya lah. Lawan ulun kena ziarah. Bulan Desember, tanggal 25 Desember. Nah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ibu-ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu sedikit, jangan tapi panjang-panjang. Yang penting pian duduk ngerti kada ngerti, pian sudah dapat barokah. Inggih, Bu? Pian paham kada paham, duduk mendengarkan teguring-guring, itu jadi amal bekal pian kena di alam barzakh. Pian akan merasakan kalau sudah mati. Mun belum mati, belum merasakan. Supaya pian kawa merasakan, mati dulu. Cuma sayang kada kawa mati. Jadi kita sebelum mati ini kita menuntut ilmu dulu, banyak-banyak. Nah, cuma sayangnya nang menuntut ilmu ini kebanyakannya umur 40 tahun ke atas. Nang anum-anum kada tapi mau naik ke masjid. Tapi ulun bangga hari ini bubuhan tim emergency anum-anum berataan, umpatan berataan. Termasuk nang mengaji ini nah, oh bebas ada jua nah, masya Allah, nang anum-anum, nang kakanakan bawai pulang supaya remaja Masjid Al-Misbah nih, kemudian di Pekapuran Raya Sungai Baru, berataan kita bersama-sama masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Amun kita, oh ya, tadi yang pertama lah para nabi. Yang kedua yang memberikan syafaat yakni ulama. Yang ketiga syuhada. Nah, ulama nah. Munnya ulun terdahulu masuk ke dalam surga, ulun cari pian. Mana namanya Acil Markonah, Mama Sari, Bibi Sari, Mama Haji Imus, Mama ulun, mana Haji Imus ya ulun? Oh, Haji Imus, ya, Acil Odah, Acil Markonah, ulun paraki, ulun angkat, Bu ai. Nang pinandu-pinandunya, ulun bawai berataan ke surga. Ya kalo? Mun ulun pinandu, makanya ulun handak minandui berataan. Supaya ulun pinandu, buat pian ada dalam hati ulun. Ulun akan mendoakan setiap sujud ulun buat pian-pian yang pernah mendengarkan ceramah ulun. Makanya istiqomah kita di malam Rabu. Nggih. Ya kalo, Bu? Nah, yang penting berkah pian duduk di majelis, mudahan Allah sehatkan berataan. Berkah kita nuntut ilmu, mudah-mudahan Allah sehatkan. Yang sakit Allah sembuhkan. Yang pina kada tapi beduit, Allah lancarkan rezekinya. Yang pina banyak masalah, Allah lancarkan, Allah luaskan, Allah beri jalan dari jalan yang tak disangka-sangka. Yang lagi dapat masalah, Allah segera beri solusi. Amin. Yang lagi punya anak pina pembabal, pina nakal, mudahan berkah pian mengaji, Allah Subhanahu wa taala jadikan anak pian anak yang soleh, soleha. Amin ya rabbal alamin. Ya, kita istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Sambil kita ingat dosa-dosa kita. Baraya. Ingat dosa-dosa kita. Dosa sering meninggalkan sembahyang. Dosa yang sering berkata bohong. Dosa menyakiti kawan. Dosa meninggalkan puasa, meninggalkan sholat. Astaghfirullah. عملا صالحا ووهب لي رزقا واسعا وتب علينا توبة نصوحا وتب علينا توبة نصوحا. Ya, semuanya. Astaghfir. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Berkah kami mengaji malam ini, ya Allah. Wafatkan kami tanpa dosa nanti, ya Allah. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rahman. Rabbal baraya. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampuni dosa kami, ya Allah. Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampuni dosa orang tua kami, ya Allah, yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia, ya Allah. Yang sudah meninggal dunia, ibu-ibu, bapak-bapak, mari kita bersama-sama membayangkan wajah orang tua kita. Ya Rabb, ya Rahman, ya Rahim, saat ini kami tidak lagi bersama orang tua kami. Orang tua kami sudah meninggal dunia, ya Allah, Engkau panggil duluan. Banyak jasa orang tua kami, ya Allah. Setiap malam orang tua kami mendoakan kami dengan tetesan air matanya, ingin anak-anaknya sukses dunia akhirat. Ya Allah, ya Rahman, pinta kami kepada Pian, ya Allah, angkat dosa orang tua kami. Ya Allah, bangunkan kubur orang tua kami dari taman surga-Mu, ya Allah. Jangan Engkau siksa mereka, ya Allah. Bahagiakan mereka di kuburnya dengan amal kami di dunia, dengan pahala kami mengaji hari ini, dengan pahala kami salat, pahala kami puasa, pahala kami umrah, pahala kami berhaji. Ya Allah, ya Rahman, bangunkan kubur orang tua kami dari taman surga-Mu, ya Allah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أرحم الراحمين، أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yang benar dari Allah, yang salah dari ulun. Kita jumpa lagi di malam Rabu yang akan datang, insya Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.